سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. امروز میخوایم راجع به آرگومنتاسیون صحبت کنیم در پرودوکسیون اورال برای مهارت شفاهیتون، تولید شفاهیتون. و خب همونطور که میدونید تا حالا گفتم که آرگومنتاسیون چیه، گفتم که آرگومنتاسیون یعنی من ایده میدم، بعد جوستیفیکاسیون میارم برای ایدم و بعد اگزامپل میارم که این رو ما میتونیم برای صحبت کردن هم داشته باشیم، یعنی هم برای صحبت کردن و هم در نوشتار. و در رابطه با پروبلماتیک هم تا حالا صحبت کردیم، گفتیم که پروبلماتیک موضوع صحبت کردن ماه که به صورت سوالی درش میاریم و طی صحبت کردنمون و نتیجه گیری که میکنیم باید به اون پروبلماتیک یک پاسخ بدیم و پروبلماتیکمون همونطور که گفتم به صورت سوال هستش و باید به فرم سوالی در بیاد. مثلا اگر من بخوام بگم آیا تلتراوی مضره، میگم لو تلتراوی est-il nocif pour la société، یعنی به فرم سوالی انورسه درش میارم. نمیگم که لو تلتراوی est nocif pour la société و با انتوناسیون سوال بپرسم. اینو حواستون باشه که معمولا پروبلماتیک های ما باید به فرم انورسه در بیان. حالا یه وقتایی هستش که اون تیتر متنتون خودش به صورت پروبلماتیک، خودش به صورت سواله. یه وقتایی هم هستش که نه، شما پروبلماتیک رو ندارید، صرفا تیتر رو دارید، صرفا موضوع رو دارید و با خوندن متن و اون سانس ژنرالش، سانس گلوبالش، معنای کلیش باید تشخیص بدید که پروبلماتیک چیه، این متن داره به چه سوالی پاسخ میده و از اونجا باید پروبلماتیک رو پیدا بکنید که توی این جزء دقیقاً همین مورد رو توضیح دادم. و خب پلان‌های مختلفی وجود داره برای اینکه شما بخواید یک اکسپوزه داشته باشید، صحبت بکنید. و پلانی که امروز میخوایم روش کار بکنیم پلان تماتیک هستش که همونطور که از اسمش مشخصه این پلان تم‌های مختلفی داره، اسبه‌های مختلفی داره، جنبه‌های مختلفی داره که این رو بررسی میکنیم و براتون مثال هم میارم. خب موضوعی که میخوایم راجبش صحبت کنیم تلتراوی هستش. میایم چیکار میکنیم؟ یعنی هم موضوع لو تلتراوی est-il nocif pour la société، آیا مضر برای جامعه یا نه. خب ما میایم اول چون پلانمون تماتیک قرار جنبه‌های مختلفش رو بررسی کنیم. وقتی میگیم جنبه‌های مختلف یعنی چی؟ یعنی مثلا یکی میگه جنبه اقتصادیش رو میام بررسی میکنم، جنبهش یا تاثیرش رو خانواده رو بررسی میکنم، جنبه اجتماعیش رو بررسی میکنم، جنبه‌هایی که نسبتاً به همدیگه مرتبط باشن و ربط پیدا کنن به خود همون تلتراوی که به اینا میگیم des acteurs de la problématique. مثلا من برای موضوع تلتراوی یکی از جنبه ها رو میخوام تلتراویور بذارم، کسی که داره دورکاری میکنه، l'entreprise و la famille qui se trouve autour du télétravail et leurs problèmes. این سه تا جنبه رو انتخاب کردم. ببینید جنبه هاتون همون سه تا باشه کافیه، نمیخواد یه عالمه جنبه رو بررسی کنید چون اولا که وقت ندارید و دو وقتی که جنبه های زیادی رو اضافه میکنید باعث میشه که برای هر کدومشون توضیحات کمی بیارید و آرگومنتاسیونتون خیلی ناقص بشه. بنابراین تمرکزتون روی این باشه که جنبه های کمتر ولی توضیحات بیشتر. سه تا به نظر من خیلی خوبه، حتی دو تا هم باشه اما توضیحاتش کافی باشه خیلی خوبه. و اینم در نظر بگیرید که شما یه انترودکسیون دارید برای اکسپوزتون، یه دونم کنکلوزیون دارید. پس اگر مثلا 3 تا جنبه رو بررسی کنید 5 تا بخش میشه با انترودکسیون و کنکلوزیون. و توی نوشتار اینو بهتون توضیح داده بودم که انترودکسیون و کنکلوزیون باید آینه هم دیگه باشن. یعنی چی؟ یعنی انترودکسیون میام پروبلماتیک رو اونجا مطرح میکنم، یه مقدمه چینی میکنم و بعد کنکلوزیون باید جواب اون پروبلماتیک رو حتما داده باشم و اگر یه نفر صرفا انترودکسیون و کنکلوزیون منو گوش بده متوجه کل اون پلانم بشه. اینو برای نوشتار هم دقیقاً همین توضیح رو بهتون دادم. خب اینا اسبهایی هستش که من انتخاب کردم که ببین لپلو پرتینه، اونا که واقعا مربوط بشن. بعد حالا اگر دکومانی دارم مثل دلف B2، دلف C1، دلف C2 هم همونطور که میدونید شما یک دکومان دارید. مثلا برای دلف B2 یه متن در حد 1-2 تا پاراگرافه، برای دلف C1 متن تقریبا 2000 کلمه‌ایه و برای دلف C2 هم که اصلا فیشی اودیو دارید و به هر یک دکومانی دارید. میتونید رزومه اون هم تو بخش انترودکسیونتون بیارید یا مثلا از اطلاعات اون متن توی کلا آرگومنتاسیونتون استفاده بکنید و ازش الگو بگیرید. بعدش هم باید پروبلماتیکتون رو پیدا بکنید که پروبلماتیک رو باید تو همون مقدمه
بیانش بکنید و به طور کلی هم اون بخش بدنه آرگومنتاسیونتون هم جنبه‌های مختلف رو بررسی بکنید. مثلا اسپی دو لا فامی، اسپی اکونومیک و چند تا حالت هم داره. مثلا شما میتونید موافق باشید که بله مضر یا نه مضر نیست، یا اینکه نه هم میتونه مضر باشه هم میتونه مفید باشه. هر نظری که دارید باید قشنگ مشخصش بکنید و توی کنکلوزیون دوباره باز بیان کنید اون نظرتونه که جوابتون به پروبلماتیک مشخص باشه. چون یک پروبلماتیکی شما توی اینترودکسیون گفتید، اومدید مطرحش کردید، خب باید در کنکلوزیون جوابش رو حتما بدید. خیلی‌ها چون این کار رو نمی‌کنن نمره از دست میدن، چون آرگومنتاسیون شما باید بتونه کنوانک بکنه، باید بتونه متقاعد بکنه. وقتی که شما اون رپونس نهایی رو نمیدید، پاسخ نهایی رو نمیدید، نمیتونه قانع کننده باشه، چون اصلا نظرتون مشخص نیست. حالا اینجا من دو تا اسپه رو آوردم، مثلا اسپه دو لا فامی مربوط میشه به خانواده و اسپه اکونومیک که خب بیشتر یه نظر منفی دارم توی این بخش، که برای هر اسپه باید این الگو رو داشته باشید. بچه من الان یه مثال به این شکل میزنم، آخر ویدیو خودم هم صحبت کردم، از اونم میتونید الگو بگیرید. خب مثلا برای اسپه دو لا فامی میگم که lorsqu'un travailleur travaille à l'entreprise il y a un certain équilibre entre vie professionnelle et vie privée. ببینید این ایده هستش که دارم میدم، ببینید با همین الگو باید پیش برید. ایده میدم، خب این ایده منه که کسی که میره شرکت کار میکنه یه تعادلی هستش بین زندگی حرفه‌ایش و زندگی شخصیش. بعد میام چیکار میکنم؟ میام توضیح میدم، میگم که les problèmes peuvent rester dans chaque endroit. En télétravail, les problèmes de la famille et du travail se mélangent. ببینید یه توضیحی هم اینجا دارم میدم و بهتونم گفتم اگر میخواید طولانی تر صحبت بکنید، تصور کنید که مخاطب شما یه بچه 5 ساله است و باید بهش توضیح بدید که این باعث میشه که طولانی تر صحبت بکنید. پس ببین من وقتی ایده رو میدم، اگر اون شخصی که داره گوش میده به من، مخاطب من، یه شخص دانایی باشه و ذهنیت داشته باشه از صحبت من، همین یه جمله اولو میگم، همین ایده رو که میگم متوجه کل ماجرا میشه. اما چون دارم تصور میکنم بچه 5 سال جلومه، هی توضیح میدم. پس الان اینجا ایده رو داریم، اینجا جوستیفیکاسیون یا اکسپلیکاسیون اون رو داریم و در نهایت یک اگزامپل هم میارم که حرفم رو قشنگ ثابت کنم و بتونم متقاعد کنم طرفمو. مثلا میگم on l'a vu pendant le confinement les violences familiales ont augmenté و اینجا هم یه مثال زدم که دیگه حرفم قشنگ مشخص باشه و نظرم رو اون شخص متوجه بشه. همین کار رو مثلا میشه برای اسبه های مختلف انجام داد. طبیعتا باید یه مقدار طولانی تر باشه، صرفا اینجا مثال زدم و تهش هم که کنکلوزیون رو دارید. حتما باید کنکلوزیون داشته باشه بچه‌ها، یادتون نره اصلا اینا رو. بس یه اینترودکسیون داریم، یه دونه کنکلوزیون داریم، یه دونه بدنه آرگومنتاسیون رو داریم که باید جنبه‌های مختلف اونجا بررسی بشه. سری ساختارم هستش که وقتی دارید آرگومنتاسیونتون رو انجام میدید میتونید استفاده کنید. مثلا on parle beaucoup de certains affirment que ce qui préoccupe ici c'est que، یا اون اکسپرسیونی که من خیلی دوست دارم tout le monde s'accorde à penser que، یعنی همه این نظر رو دارن که tout le monde s'accorde à penser que، یا مثلا به جای tout le monde میتونید بگید certains s'accordent à penser que، که اینا ساختار خیلی قشنگی هن که میتونید ازشون استفاده بکنید. مثلا برای کنکلوزیون میتونید بگید pour conclure، pour terminer، en définitive، یا مثلا اگر میخواد ریکاپیتوله بکنید به هر شکلی میتونید از اینها استفاده کنید. حالا بچه من خودم رو در موقعیت آزمون قرار دادم و اومدم در رابطه با همین پروبلماتیک صحبت کردم با پلان تماتیک و این رو اگر دلف B2 باشید، دلف C1 و C2 باشید میتونید از این دکمه استفاده کنید و الگو بگیرید که دقیقاً به چه شکل هستش پلان تماتیک. حالا چه دلف B2 بخواید بدین چه دلف C1 C2 دیگه باید اینو در نظر بگیرید که دکمانی که دارید متفاوته دیگه، ولی به طور کل پلان به همین شکله. Le télétravail, autrefois réservé à un petit nombre de professionnels, est devenu une pratique courante, notamment après la pandémie de Covid-19. Et cette évolution a entraîné une remise en question des modèles traditionnels de travail. Et la question qui se pose aujourd'hui est la suivante. Le télétravail est-il nocif pour la société ? Pour y répondre, il est important de considérer les différents acteurs de cette problématique, à savoir la famille, le télétravailleur et l'entreprise.
Nous allons donc explorer ces différents aspects avant de conclure sur les effets globaux du télétravail sur la société. Alors, tout d'abord, on a le travail et la famille. Donc, le premier acteur à considérer est la famille, car le télétravail a un impact direct sur l'équilibre familial. Et le télétravail permet, dans de nombreux cas, une plus grande flexibilité des horaires en éliminant le temps passé dans les transports. Le télétravailleur peut passer plus de temps avec ses proches, notamment ses enfants. Et cette proximité peut renforcer les liens familiaux et améliorer le bien-être au sein du foyer. Et de plus, la possibilité de gérer son emploi du temps de manière autonome est un véritable atout pour les parents qui peuvent mieux concilier vie professionnelle et vie familiale. Cependant, cette flexibilité a ses limites. La séparation entre vie professionnelle et vie personnelle devient floue. Et il peut être difficile pour le télétravailleur de déconnecter après sa journée de travail, ce qui peut créer des tensions au sein de la famille. Et le télétravailleur peut se retrouver à travailler tard dans la soirée ou durant le week-end, ce qui nuit à la qualité du temps passé en famille. De plus, si plusieurs membres de la famille travaillent ou étudient à domicile, cela peut engendrer des conflits d'usage, des aspects communs et des distractions qui perturbent la connexion. Et le deuxième acteur de cette problématique est le télétravailleur lui-même en tant que personne impliquée directement dans cette pratique. Il subit à la fois des avantages et des inconvénients. Et le principal avantage du télétravail pour le salarié est sans doute la réduction du stress lié au déplacement. Et les trajets quotidiens, souvent longs et fatigants, sont supprimés, ce qui permet aux télétravailleurs de gagner du temps et de se connecter davantage sur son travail. De plus, il peut organiser ses journées en fonction de ses priorités, augmentant ainsi sa productivité. Et certaines études montrent que les travailleurs à domicile sont plus concernés car ils bénéficient d'un environnement de travail plus calme, sans les interruptions fréquentes du bureau. Cependant, le télétravail peut également entraîner des effets négatifs. Le premier est l'isolement social. Travailler à domicile signifie moins d'interaction avec les collègues, ce qui peut mener à un sentiment de solitude. Ce manque de communication sociale peut affecter la motivation du télétravailleur et même sa santé mentale. Et de plus, travailler seul à domicile nécessite une grande autodiscipline. Sans la structure du bureau, certains peuvent avoir du mal à gérer leur temps et à respecter des horaires stricts. Enfin, il existe le risque de surcharge de travail car le télétravailleur peut être tenté de travailler au-delà de ses heures normales et en raison de l'absence de séparation physique entre le travail et le foyer. Et l'entreprise est également un acteur clé dans cette problématique. Il doit s'adapter aux nouveaux modèles de travail
tout en maintenant sa performance et sa cohésion. Et le télétravail offre plusieurs avantages aux entreprises. Tout d'abord, il permet de réaliser des économies sur les coûts liés à l'immobilier, tels que la location de bureaux. Et de plus, certaines études ont démontré que le télétravail augmente la productivité des employés et en fait, moins de distractions, une meilleure gestion du temps et la possibilité de travailler dans un environnement plus confortable peuvent améliorer les résultats. En outre, le télétravail permet aux entreprises d'attirer des talents plus diversifiés en offrant une plus grande flexibilité géographique. Cependant, le télétravail présente aussi des défis pour les entreprises. L'un des principaux inconvénients est la gestion à distance des employés. Il devient plus difficile pour les managers de superviser le travail et d'assurer que tout est fait dans les délais. Et de plus, le télétravail peut nuire à la culture d'entreprise. Et en fait, les employés travaillant à distance peuvent se sentir déconnectés des valeurs et de l'identité de l'entreprise, ce qui peut entraîner un sentiment d'appartenance moins fort et il est également plus difficile de maintenir la cohésion d'équipe, d'organiser des événements sociaux, de favoriser les échanges informels qui permettent souvent l'innovation et la créativité. Pour conclure, le télétravail présente à la fois des avantages et des inconvénients, tant pour les familles, les télétravailleurs que les entreprises. Si, dans certains cas, il permet une meilleure qualité de vie et une plus grande productivité, dans d'autres, il crée des tensions et des risques d'isolement. Le télétravail n'est donc ni nocif ni bénéfique, mais dépend des conditions dans lesquelles il est mis en place. L'important est de trouver un équilibre entre les différents acteurs impliqués en adoptant des pratiques flexibles et adaptées aux besoins de chacun. Le télétravail de demain devra être repensé pour minimiser ses effets négatifs et maximiser ses bienfaits, notamment par l'intégration d'outils de communication plus efficaces et la promotion d'une véritable culture de l'équilibre travail-vie personnelle.